Mae animeiddio cyfres o luniau, neu stop motion, wedi cael ei ddefnyddio ers dros gan mlynedd. Defnyddiwyd y broses yma i greu ffilmiau i'r sinema, cartoons a rhaglenni teledu rydych chi a fi yn ei gwylio'n rheolaidd. Datblygwyd y broses ffilm yma drwy ailgreu'r effaith llyfr fflip, sef llyfr sy'n cynnwys cyfres o luniau sydd ychydig yn wahanol i'w gilydd ar bob tudalen. Os ydych yn fflipio'r tudalennau'n gyflym, mae'n creu'r effaith animeiddio ac mae'r llun yn symud fel ffilm. Mae pob un ap animeiddio yn defnyddio'r un broses. O fewn y meddalwedd, mae modd tynnu cyfres o luniau camera o fodelau clai, dynion Lego neu unrhyw degan fel ceir bach, gan symud ychydig ar y model rhwng bob llun i greu'r effaith symudol. Mae'r apiau'n rhoi cyfle i chi gyflymu neu arafu'r symudiad rhwng bob llun, a dyna sy'n creu'r effaith o symudiad. Mae modd i chi ychwanegu llais neu fiwsig i fywiogur'r ffilm. Beth am i chi chwilio am deganau o gwmpas y tŷ, i weld rydych chi ddod â nhw yn fyw. Dwi'n siŵr bod gennych chi ddigon o fodelau Lego neu ceir bach neu unrhyw degan i wneud y gwaith yma. Dyma ychydig o syniadau eraill i chi. Dych chi'n nabod y cymeriadau yma ta be? A dyma un o'r cymeriadau mwyaf poblogaidd yn y byd animeiddio, Morph. Helo Morph, sut wyt ti heddiw?